Well, siad a ceann gona scéalta is deocra agus is sár a bhí ag róise a riamh. Bíontachas leis chomsa mar aisteúir gáil go áiteach Tharbheith doracha ach freisin onrach agus dáíide agus is scéal tábhachtach a bhí an bhfuil sad so tá sásta gur inismas an scéal sin an seo I rasún sa sum go gabhar se le daoine. Tá sí chríd an neirid, tá sí briste mar duine héis an ansaí sin, agus tá sí an áit Tharbheith doracha agus tá sí an cruair héin agus ní éiceann sí éon maithas sa síl níos mó. Sé simúil an smidú an bhfuil an chéad lá na ránstú ortha beidir nuair eicesú dosacha bhfuil cabhrann se neirid anú, cabhrann se neirid leis an aisteacht. Nuair airing tú an fuil sin ar de éidean agus feiceann tú an darg agus feiceann tú céchal donna sa bhreaann se. Cabhrann se leat a bhfuil mar aisteúir. Bíonn éifeachta cíns aige ort nuair a bhreaann tú sa scothán agus go bhfeiceann tú go tú, súil gear má míos cin thuúil agus scar go sísta éidean agus an bhfuil bhain na caiilení smidú le job ítach leis a smidú agus Cháir se am a neirid fáilisteach a mion róise san áit doracha sin. So tá sé simúil actually an éifeacht atá ag bhd cinn nu smidú ar de bheon agus ar an aisteacht. Tásúlam go bheice róise solas náite cinn sa scéal seo go bheice sí go bhfuil solas an ag dead an scéal agus go bhfuil sí an feabhsú. Le cúna dé beidir nuair dhéthe sí beagán níosár go mbeadh sí ná gáil ag leabhart le daoine beidir go mbeadh sí ná gáil ag áit nús an Rape Crisis Centre. Cháir sé sin go mór leis a scéal seo agus thug siad go ar cóir le roiin agus tróir agus ólas agus bhreálam sa róise eáil ag feabhsú an bhfuil agus ag fáil láidir a ríist agus ag bogad ar bhealcha cíns lena híal. Mach sí ná an funineh áil an áite cíns le hééis sin dhéana. Ní rum gur imimecht inniumarcha bhaid mo haolaíocht hain agus na mothúchan agus just a bheith leróise an character agus bheith anrach san character an bhfuil So bhí meascán chu dárad saolaíocht agus taide agus an dárad a chu le chéile. Má gail ábhar éon chláart le a hell chur gluach ar a lína cabhrach náisiúnta díospartaí éagnú agus mí úsáid gnéasach a chéal na hocht a náid, a seacht, a hocht, a hocht, éon am go lá, nó taichleig www.drcc.ie.